Республиканың Милли музейында Бөек Еңүҙең 2 йыллығына арналған махсус күргәҙмә эшләй башланы. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһының Милли музейы өлкән ғилми хеҙмәткәре Радмил Абдрахимов. Һаумыһығыҙ, Абдрахманов, ғәфү итегеҙ. Радмил Рамилевич, шулай итеп, махсус күргәҙмә эшләй башланы. Был күргәҙмәлә музейға килеүселәр нимә күрә ала? Хәйерле иртә, хәйерле көн. 25 апрельдә беҙҙең милли музейҙа батырлык, хәтер, дөрөҫлөк еңеүҙең 2 йыллығына арнала тип аталған күргәҙмә асылды. Ул 202-нсе залда урынлашҡан. Был күргәҙмә 10 бүлектән тора. Һәр бер бүлектең үҙенең атамаһы бар. Ул һуғыштың башы, эвакуация, тыл хеҙмәте. Башҡортостанға ҡағылышлы бөтөн булған мәғлүмәтте бында күрергә мөмкин. Ул Башҡортостанға ғына түгел, шул уҡ беҙҙең дөйөм илдең тарихына ҡағылышлы ваҡиғаларҙы ла күрергә була, улар менән танышырға була. Әммә төп иғтибар инде, әлбиттә, беҙҙең республиканың яугирҙарына еңеүгә индергән өлөшө беҙҙең яугирҙарыбыҙға, шул уҡ тылдағы хеҙмәткәрҙәргә арнала инде. Бына Бөйөк Еңеүҙең тарихында күп билдәле факттар бар. Һәм беҙ уларҙы яттан беләбеҙ диярлек. Кемдәр Брест крепосында ҡатнашҡан, Башҡортостандан сығышы булған яугирҙар, кемдәр шул ваҡытта еңеү байрағын өлөүселәр, һәм башҡа. Аҙ билдәле ниндәйҙер факттар был күргәҙмәлә урын алырмы? Әлбиттә, ундай беҙ белмәгән батырлыҡтар, киң билдәле булмаған ваҡиғалар, батырлыҡтар да күп. Шулары иҫәбенән мин әйтеп китәйем. Бына Кургаев Филипп Федорович дигән беҙҙең шәхес булған, хәрби врач. Ул Башҡортостанда тыуған, медицина институтын тамамлаған. Шулай уҡ Фин һуғышында ҡатнашҡан һәм Бөйөк Ватан һуғышы башланғас, ул армия составында һуғыштың беренсе көндәренән үк булған инде. Уларҙың чәсе ҡамауға эләгә Белоруссия өлкәһендә һәм ауыр яралылар менән ул воен хәрби врач булараҡ уны ҡалдыралар. Һәм ул бер ауылда инде, һәм ул ошо 100 ауыр яралы кешенең нисәлер ай эсендә 2 кешене аяҡҡа баҫтыра. Беренсе көнөндә ул 3 ауыр яраланы операция эшләй. Бер ниндәй анестезияһыҙ, башҡа медицина әйберҙәрен ҡулланмайынса 3 ауыр яралы кешегә ярҙам итә. Әммә уның бөтә яралыларҙы анда иң һуңғы группаны менән ул партизандарға китергә тейеш була инде. Ҡалғандарын партизандар отрядтарына оҙатып торалар. Әммә араларында шул ауылдамы хыянатсы була, немецтарға, фашистарға хәбәр итеп, ошо врачты һәм башҡа ошо эште ойоштороусыларҙы ҡулға алалар һәм уларҙы язалап үлтерәләр. Ҡыҙғаныс. Был фашизмдың бер йөҙө тип әйтһәк тә була. Шундай гуманлы һөнәр эйәһе, табипты. Бына нисек уйлап ҡарағыҙ, нисә ауыр яралы кешене ул аяҡҡа баҫтырған. Әлбиттә, ул был урындағы халыҡ ярҙамы менән бергә ойошоп, партизандар, подпольщиктар шундай эш башҡарғандар. Һәм ошо аяҡҡа баҫҡан яугирҙар артабанда һуғыштарҙа ҡатнашып, бөйөк еңеүҙе яҡынлаштырғандар. Сынап та бына хәҙер инде фильмдарға, уларҙың сценарийына тап килерлек тарихтар тип әйтергә мөмкин. Һәм бындай тарихтар менән яҡындан танышырға мөмкин, тимәк, был күргәҙмәлә. Тағы бер шәхес тураһында һөйләп китһәм буламы? Әлбиттә. Бына Александра Бойко дигән ҡатын-ҡыҙ, ул Бәләбәйҙә тыуған, шул уҡ Башҡортостанда һәм Магадан өлкәһенә киткән, алтын юу эшендә ҡатнашҡан һәм һуғыш башланғас, ул үҙенең ире менән, тормош иптәше Иван Федорович менән 50 000 аҡса тапшыра беҙҙең дәүләткә ярҙам итеп, һәм Сталинға етәкселеккә хат яҙа. Ошо аҡсаға танк алып, ошо танкта һуғышырға теләйбеҙ тип. Һәм Сталин уларҙың теләгенә ҡаршы килмәй етәкселек, һәм улар шулай һуғышҡа китәләр. Әлбиттә, алар әҙерлек үтәләр ире менән, һәм бер танкта ошо Александра Бойко командир була. Уның тормош иптәше Иван Федорович ошо танктың водителе була.
Һәм олар шулай ук танктың исеме Калыма дип атала. Һәм соғыштарда катнашып, наградаларга алар лайык булалар, батырлыклар күрсәтәләр. Еңүде шулай ук соғышта исән калалар, соғыштан соң еңү менән кайталар. Шулай ук тыныч тормышта ла лайыклы урындарын табалар. Ескитмәле тарихтар. Һәм буларда барып күрер өсөн, үз күзләрең менән, үз колагың менән ишетер өсөн милли музейга барырга кирәк. Тагы ла һез Бранденбург капкаһының күсермәһен эшләдек дип хәбәр иткәйнегез. Фотолар килтерә башладылармы әле? Ошо Бранденбург капкаһын бидәр өсөн ондагы еңүчеләрнең, геройларның портреттарын, фотосурәтләрен куела башлана әлбиттә. Онда шулык тылдагы хезмәтсәндәр дә куярга була, тыл геройлар. Димәк, яугирларда гына түгел. Яугирларда гына түгел. Безнең тыл бит инде ошо еңүде якынайтыр өчен күп өлеш, күп көз салган безнең халкыбыз. Шулай булгас, улар икеле ошо Бранденбург капкаһының стенаһында орын аласак ошо фотосурәтләр. Улар быга лайык, шулай бит. Улар әлбиттә быга лайык. Тагы ла кызыклы музейга килүчеләрдә ниндәй залдар кызык булыр улар өчен? Әлбиттә безнең милли музейда көндә дип әйтерлек төрле саралар, күргәзмәләр үткәрелеп тора. Шулай ук моны әйтеп китерергә кирәк, безнең әлеге мәлдә махсус хәрби операция бара бит инде. Шулай ук бына 25 апрельдә безнең Данил Багринцев дигән Луганск өлкәһеннән, Алчевск калаһыннан художник, рәссам, уның Луганлылар дип аталган күргәзмәһе асылды. Уның атаһы хәрби командир, хәрби ошо махсус операцияларга катнаша һәм Данил Багринцев үзе кызганычка каршы ул нисек ярәхәт алыпмы? Ярәхәт алып, ул теге мөмкинлекләре сикләнгән уның. Ошоға карамастан ул ошо махсус хәрби операция батырларын күрһәтеп, уның моны күргәзмәһе асылды. Безнең музейда килеп карый аласыгыз. Шулай ук бына тагыла бер кызык тема. Безнең планшет күргәзмә асыласак, хайвандар, хугыш геройдары дигән. Ундагы моны без әлбиттә яугирлары, иң беренче кешеләре, безнең геройларыбызды хәтерләйбез. Шулай ук улардан тыш бит инде безнең хугышта, шулык моны башкорт кавалерия дивизиясе составында аттар безнең хугышкан бит инде. Шулай ук эттәр һәм башка шундай безнең дусларыбыз. Әйткәндә, Башкортстан территориясында аттар әзерләнгән, разведчик аттар һәм разведчик эттәр әзерләнгән. Бу күп билдәле факт, шулай бит. Әлбиттә, шулай. Мин уйлавымса, музей карарга килүчеләр өчен бу күргәзмә бик кызыклы буласак дип уйлыйм. Шулай ук бына Бөек Ватан сугышына арналган даими экспозициялар эшләйбез. Килеп карый алалар. Һәм әлбиттә бөтәһен дә кызыксындыра 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясының реставрацияланган байрагы. Бына быел ошо Бөек еңүнең 2 еллыгы алдыннан ошо байракты безнең музей реставрацияланы Мәскәүдә, ошо профессионалдар уны тергәзде һәм шул ошо безнең Башкорт кавалерия дивизиясының нисек итеп әйтергә, хәтерен мәңгеләштерү өчен ошо безнең экспозициялар орын алган инде. Шулай ук килеп карый алалар. Әйткәндә, бына әле эш көнендә бәлки күптәр бу күргәзмәне килеп күрә алмас, чөнки күпселек эшләй, бына май байрамнарында килеп күрергә теләүчеләр булса, ничек эшләйһегез? Әлбиттә, безнең музей һәрвакыт эшләй, юма көндә генә безнең экспозиция залдары эшләмәй. Башка калган көндәрдә рәхим итегез, сәгать 11-дән алып экспозициялар залдар эшләй, экскурсияга килә алалар. 11-дән ничәгә тиклем килергә мөмкин? 11-дән 6-га тиклем. Әмма безнең касса ябылыр алдыннан 1 сәгатьтән алда
ябалайын. Мөрәҗәгать итәргә кирәк инде димәк. Мөгаен да Пушкин картаһы буенча кабул итәһегездер. Әлбиттә, Пушкин картаһы буенча ла эшләйбез. Теләүсләр килегез, күрегез үзебезнең тарих белән танышыгыз димәксегез. Һәм тагы ла бер сара торганда игълан итеп китик дә, без өйрәнгән, без гадәттә май аенда музейлар була торган һәм милли музейның бөтен булган күргәзмә залларын күреп сыгу мөмкинлек була. Әйе, традиция буларак инде уже нисәнче ел инде 2011 елдан дип яңлышмам, безнең музейлар төне үткәрелә бит инде. Шуңа күрә быел да 17 майда сәгать 6-нан Милли музей ошо музейлар төне сараһын акцияна сакыра теләүчеләрне. Әйткәндә, бына был икән еллыкка арналган күргәзмә, ул касанга тиклем эшләр? Был күргәзмә август адагына тиклем эшләячәк. Димәк, музейлар төнендә, әгәр дә бул арала барып күрә алмайлар икән, музейлар төнендә лә барып күрергә мөмкин. Шулай да музейларга йөрегез, үзегезнең тарих белән кызыксыныгыз дип әйтергез мөгаен тамашачыларга. Әлбиттә, тарих менән кызыксыныгыз, музейларга йөрегез. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикаһы Милли музейының өлкән гыйльми хезмәткәре Радмил Абдрахманов булды безнең студияла. Һеҙҙе ихлас күңелдән бөек киңүҙең 2 йыллығына арналған махсус күргәҙмәлә көтөп ҡалалар. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.